Shell TV Explore Oil and Gas in Betano. Stay tuned and here we go. Maluk sira hotu, agora daudaun ita halo hela viajen ohin husi Dili. Agora daudaun tama ona iha diresaun Same Betano ninian. I uitoan tan sei ba iha sentrál elétriku ne'ebé koñesidu husi Same nian. Hafoin ekipa Shell TV ne'ebé halo viajen husi Dili ba iha Betano Same, hamutuk ho responsavel husi empreza Sacom Group ninian, to'o daudaun ona iha fatin ne'ebé deskarrega mina ba iha sentrál elétrika Same ninian. Esplorasaun ne'ebé Centro Leste TV Online esplora iha fatin ida-ne'e ho objetivu oinsá bele observa besik liután infraestrutura ne'ebé investidores timoroan sira halo ba iha fatin ne'ebé sai mós hanesan fontes reseitas ba iha Estadu Timor-Leste. Maluk sira hotu, agora daudaun ami iha ona Betano, ekipa Shell TV hamutuk ho diretór Sacom Group no ekipa tékniku sira, ohin sai husi Dili to'o mai iha Same Betano, ho intensaun atu halo esplorasaun ba iha floating house no mós sentrál elétriku Hera, liuliu fatin ida ne'ebé mak fornese mina ba iha sentrál elétriku husi Same Betano ninian. Tanba ne'e keta husik liu oportunidade di'ak, akompaña nafatin Centro Leste nia reportajen kompletu kona-ba esplorasaun hirak ne'ebé sei halo iha fatin furak ida-ne'e. Ne'e mak floating house, infraestrutura ne'ebé investidór timoroan, Doutór Abílio Araújo, halo investimentu liuhusi empreza Sacom. Maske kapasidade ho kaliber internasionál, maibé la sente dúvida oinsá investe ba nia rain rasik, atu nune'e bele tulun Estadu no povu iha rai doben Timor-Leste. Ho investimentu floating house nian ne'e, bele hafasil liután prosesu fornesimentu mina ba iha sentrál elétrika Same ninian. Iha biban kmouk ne'ebé Centro Leste TV Online halo esplorasaun daudaun, diretór Sacom Energy, Salvador Kilman, halo esklaresimentu kona-ba funsionamentu husi infraestrutura ne'ebé ligadu ba iha fornesimentu mina ninian. Presiza atu hatene, ho investimentu husi Sacom Energy ligadu ba iha floating house ne'e, mak bele hafasil liután ró hirak ne'ebé tula mina husi estranjeiru, oinsá deskarrega iha fatin ida-ne'e atu bele fornese direta ba iha sentrál elétrika Same ninian. Fó hanoin fali ba haree-na'in sira, investimentu ba iha floating house ne'e rasik iha ona tinan 2017 mak foin implementa. Ho nune'e iha tempu sira liubá, mina ne'ebé atu fornese ba iha sentrál elétrika Same nian, empreza sira tenke lalin husi Dili mak bá deskarrega mina ba iha sentrál elétrika refere. Maibé ohin bele sente ho orgullu no ho haksolok basá investimentu ne'ebé Sacom Energy halo iha fatin furak ne'e bele fasilita ho prosesu ne'ebé lais tebes, basá ró hirak ne'ebé transporta mina husi liur mai bele mai direta iha fatin ida-ne'e no fornese direta kedas ba iha sentrál elétrika liuhusi floating house. Empreza momentu ne'e kuandu ita Sacom manán tender, ita la iha meius para atu fazer, entaun ita harii infraestrutura ne'e ho be CBM, ne'ebé ke agora daudaun ró ne'ebé ke tula mina mai ne'e ba fazer. Ne'e hanesan mós portu, portu para bele mai fazer. Manutensaun, kuaze be, ita be dehan semana-semana ne'e kontrola de'it, para hadi'a tanba hatene, haree kuandu la halo manutensaun, ne'e besik tan tahan, terus ini ne'e lalais. Tuir lia ne'ebé salienta direta husi Diretór Sacom Energia, ne'ebé salienta iha fatin terrenu ne'e, infraestrutura floating house ne'e rasik, kada semana sempre halo manutensaun, oinsá bele garante kualidade ba iha infraestrutura ne'e rasik, atu bele fornese mina ba iha sentrál elétrika Betano ninian. Iha biban espesiál ne'e, Sentru Leste rasik halo observasaun direta ba iha fatin refere. Telespetadores, oras ne'e daudaun ekipa CLTV iha hela Betano, Same ninian. Ita ohin mai halo esplorasaun kona-ba infraestrutura, liuliu floating house ne'ebé mak husi Sacom rasik mak halo investimentu privadu, iha ne'ebé bele ajuda prosesu ba karrega mina nian, oinsá mak bele fornese ba iha sentrál elétriku Betano ninian. Ho esplorasaun ida-ne'e, ita bele sente kedas katak husi empreza ne'ebé mak halo investimentu ne'e fó kontribuisaun ida ke di'ak tebes ba iha parte governu, no mós ba iha povu, liuliu sira konsumidór ne'ebé mak pertense ba iha Costa Sul ninian. Ho floating house ne'ebé mak estabelese iha ne'e, mak bele fasilita di'ak liután empreza ne'e rasik, no mós empreza seluk ke karik bele kona tenderizasaun ne'ebé mak atu fornese mina nian, fasilita prosesu tomak atu labele transporta mina husi Dili to'o mai iha Betano, maibé bele mina ne'e husi ró bele lori direta mai iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé akompaña nafatin reportajen CLTV, orsida sei halo entrevista ruma ho diretór Sacom, no mós staff sira ne'ebé mak servisu iha ne'e atu bele hatene kle'an kona-ba infraestrutura ida-ne'e ninia lala'ok, no progresu ne'ebé mak iha ne'e, ninia benefísiu saida mak kontribui ba Estadu, orsida sei dada lia hamutuk ho diretór Sacom ninian. Atu dehan de'it katak investimentu infraestrutura, liuliu CBM, ligadu infraestrutura floating house ou pipeline sira-ne'e hotu, tanba ita hatene katak ita-nia sentrál EDTL Betano, nia presiza ita hatama mina para atu fornese ahi ne'e ba Timor laran tomak. Tanba esperiénsia ne'ebé ke iha antes be floating house ou infraestrutura CBM ne'e iha, ita lalin mina ne'e husi Dili mai ho truck. Entaun, ho situasaun ne'e seguransa ladún di'ak. Seguransa ladún di'ak, entaun tanba ida-ne'e mak ita harii infraestrutura ida-ne'e para bele korrespondénsia i seguransa i bele di'ak liután para labele, ita bele ró ne'e para ne'e, ita bomba diretamente ba sentrál. I floating house ne'e, ninia naruk i 400, 800 metru, 800 metru ba i husi tasi minin ne'e ba to'o iha ró. Depois husi kanu mean ida ne'ebé ke pipeline ne'e ba to'o sentrál ne'e 1200 metru. Ne'ebé totál ne'e 2000 metru. Ne'e 2 kilómetru. Hodi ne'e mak bele seguransa di'ak liu, kuandu kompañia ne'ebé ke manán tender atu hatama mina, i liuliu iha tinan kotuk ba, iha tinan hira liubá ne'e, depois de infraestrutura ne'e iha, governu fó hanesan konfiansa ba Sacom para atu kelola infraestrutura ida-ne'e para ró sira mai sadere ne'e, bomba mina ba sentrál la iha bailansu ruma. I manutensaun ida-ne'e ha'u bele dehan katak ekipa Sacom ne'e halo hela de'it, tanba ida-ne'e mak buat hotu-hotu maski uza ona besik tinan lima, masih buat hotu-hotu la'o ho di'ak. I atu dehan de'it katak pipeline sira, kanu sira ne'e mós ho parafuzu hotu-hotu, buat ne'e ho sertifikadu hotu. Tanba ida-ne'e mak ró sira ne'ebé ke ho sertifikadu AIMO deside bele mai sadere iha CBM ida-ne'e tanba iha kondisoens. Maske husi investimentu ida-ne'e ho kapitál ne'ebé mak boot, maibé tuir diretór Sacom Energy, ne'e investimentu privadu husi empreza nian. Intensaun oinsá bele tulun Estadu no benefisiáriu sira. Ha'u bele dehan de'it katak investimentu ida-ne'e ne'e liu dolar juta 12. Ne'e investimentu, mas ne'e kontinua manutensaun, ne'e osan ne'e sa'e hela de'it. Ne'ebé investimentu hahú ne'e ne'e ho juta 12 dolar amerikanu. Agora tama ba tinan lima, durante ha'u rasik mak halo manutensaun. Maibé seidauk iha mós akontesimentu ruma. Tanba husi kompañia rasik trata ami ho dignu. Ida-ne'e maka durante ne'e ha'u halo manutensaun, durante tinan lima ona, la iha akontese ruma ba karyawan iha ne'e. Ne'e mak infraestrutura floating house husi empreza Sacom Energy ninian. Hafoin Sentru Leste TV Online halo tiha observasaun iha infraestrutura sira ne'ebé besik tasi ibun ninian, Siol TV mós la lakon oportunidade oinsá haree besik liután ba iha infraestrutura seluk, liuliu pipeline ne'ebé dada husi tasi ibun ninian hodi fornese mina ba iha sentrál elétrika Betano ninian. Tuirmai akompaña reportajen kompletu iha ne'ebé Siol TV nafatin akompaña direta husi diretór Sacom Energy ne'ebé halo hela aprezentasaun sira ba iha infraestrutura Sacom Energy nian iha fatin refere. Iha fatin ne'ebé deskarrega mina nian ne'e, Sacom Energy rasik mós prepara ona jeradór ne'ebé bele liga automátika wainhira eletrisidade mate, husi jeradór ne'e mak sei funsiona automátika atu bele nafatin sustenta mina ne'ebé deskarrega husi ró ba iha sentrál elétrika ninian. Ne'e mak pipeline husi empreza Sacom Energy ninian. Funsaun husi pipeline ne'e rasik oinsá deskarrega mina husi ró, nune'e mina ne'e bele sulin direta ba iha sentrál elétrika ninian atu bele fornese eletrisidade ne'ebé di'ak ba iha benefisiáriu sira. Hanesan lia ne'ebé ohin katak liubá husi diretór empreza Sacom Energy ninian, pipeline ne'e rasik liuliu ninia parafuzu sira-ne'e hetan ona sertifikasaun, nune'e bele hetan konfiansa husi empreza internasionál sira-ne'e atu bele fornese mina ba iha sentrál elétrika. Tanba kritérius ne'ebé atu liga infraestrutura floating house no pipa sira-ne'e tenke garantia ninia kualidade tuir padraun internasionál ninian. Fó hanoin ba sintonizadores sira hotu, kadoras ne'ebé liga entre sentrál elétrika to'o ba iha tasi ibun no ró ninian, lori kedas kilómetru 2. Ho nune'e empreza ne'ebé halo investimentu tenke gasta osan liu juta 12 dólares amerikanu. Maske investimentu ne'ebé ho kapitál boot, maibé investidores timoroan ne'ebé ho kaliber internasionál la sente dúvida oinsá bele investe iha nia rain rasik atu bele fó benefísiu direta ba iha rai Timor Lorosa'e no mós ema hirak ne'ebé pertense ba iha rai pedasuk ida-ne'e. Loos duni, hafoin Sentru Leste TV Online halo esplorasaun ba iha fatin ida-ne'e, sente kedas investidores ne'ebé atu halo investimentu iha ne'e presiza duni kapitál ne'ebé mak boot. Maske nune'e, investidores timoroan, Doutór Abílio Araújo, ho laran haksolok halo ona investimentu ba iha fatin ida-ne'e, oinsá bele fornese mina ba iha sentrál elétrika ne'ebé fó impaktu pozitivu ba iha povu sira ne'ebé pertense ba iha Kosta Súl nian, atu bele tuur ho naroman ne'ebé mak di'ak wainhira iha tempu kalan. Iha biban ne'ebé Sentru Leste TV Online halo daudaun esplorasaun ba iha infraestrutura pertense Kosta Súl nian ne'e, hetan mós observasaun husi foin-sa'e rezisténsia ne'ebé halo akompañamentu no bele haree besik liután ba iha investimentu ne'ebé Sacom Energy halo iha fatin ida-ne'e, no sente kedas katak investimentu ida-ne'e vale tebes ba iha rai Timor Lorosa'e ho-nia ema sira. Ita sei bele dehan katak dehan kapás tebes tanba iha timoroan ne'ebé ke iha kapasidade boot bele investe sasán hirak ne'ebé ke ita la espera dehan katak ita mós bele halo, afinál iha Sacom, iha Eto, ita bele dehan katak kompañia rua ne'e ba oin ne'e bele garante sustentabilidade eletrisidade mina ba eletrisidade EDTL, liuliu EDTL, ita-nia sentrál ida Betano ho mós ida Hera ne'e, ba oin bele la'o di'ak liu. Iha opiniaun públika sira ne'ebé dala wa'in pesimista ho investidores timoroan sira-ne'e, tuir Domingos da Costa rejeita ho hanoin hirak ne'e, no nia mós argumenta ema sira ne'ebé hanoin nune'e tanba de'it interese privadu sira-nian mak aas liu. Timor ne'e ita kuandu avalia didi'ak ne'e la'ós dehan ema hotu la iha kapasidade, lae. Razaun ida dala ruma ita minimiza liu ita-nia emprezáriu lokál sira-ne'e, ita ho razaun katak sira presiza liuliu governante sira-ne'e. Sira ko'alia kona-ba sira-nia pursentu. Sé mak fó pursentu maka'as ba sira, ida-ne'e mak prioridade. Ou sira bele foti to'o tiha tan lalehan dehan katak ema sira-ne'e mak bele. No fim, ikus mai saida mak akontese, korrupsaun, buat sira-ne'e mak akontese ita-nia rain, tanba ne'e mak ita-nia nasaun ne'e riku tebetebes, mas nasaun labele la'o ba oin. Tanba ukun an 24 anos tiha ona. Maluk sira hotu, ohin CLTV halo tiha esplorasaun, sente kedas katak investidores timoroan sira ne'ebé mak halo investimentu ba floating house ne'ebé mak deskarrega mina hodi fornese ba iha sentrál elétriku ne'e, ita sente entuziazmu basá timoroan mós iha kapasidade ne'ebé mak di'ak, iha kapasidade ne'ebé mak forte tebes atu kontribui ba iha dezenvolvimentu Timor-Leste ninian ligadu ba iha ita-nia mina ne'e rasik. Ne'e duni, iha opiniaun públika ke dala barak ko'alia dehan ita Timor la iha kapasidade, buat hirak ne'e hotu di'ak liu hasees husi ita-nia pensamentu atu nune'e ita Timor ho Timor rasik bele foti malu, liuliu fó énfaze ba iha investidores timoroan sira-ne'e atu sira mós bele iha entuziazmu nafatin atu kontribui di'ak liután ba iha prosesu dezenvolvimentu rai Timor Lorosa'e ninian. Iha ha'u-nia kotuk ne'e mak sentrál elétriku Betano nian ke ita hotu hatene, ohin CLTV hetan oportunidade ke mai halo esplorasaun direta ba iha infraestrutura ne'ebé mak empreza Sacom halo, no mós husi Eto nian ke halo rasik, mas ohin ita bele nota katak ida-ne'e investimentu ida ke importante tebes ba iha ita-nia rain Timor-Leste. Obrigadu.